borgarstjórinn í London heldur í fram að fólk basli vegna þess að það hafi lága greindarvísitölu. Veistu að Jósef og María voru baslarar. Þetta var ungt fólk sem var í ótryggu ástarsambandi, hún var barnshafandi, faðernin var á reiki, þau voru komin á þvæling vegna einhverja ákvarðan sem hefur verið teknar hátt upp í kerfinu og þau gátu engu reddað og enda með því að fæða barnið sitt inn í fjárhúsi. Þannig að sagan. Og ef allt hefði verið með feldu þarna í Betlehem þá hefði það náttúrulega verið barnaverndar yfirvöld en ekki fjárhirðar sem að komið fyrst á dyrnar. Hvað er verið að segja með þessari sögu þegar því er það er látið fylgja að þarna sé Guð að fæðast? Guð að fæðast inn í heiminn, í hendurnar á böslurum sem að ekkert eiga nema ástina og vonina.